Dega sa ai hlăm drei plah wang, čuang jơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlan, dlăng kơ čhiăm gru mơ̆ng asăp ai khua păn kâo. Mơ̆ng anei kâo lŏ bi bang mĭt wa, ană tĭng ƀuôn sang khăp ing tơlơi anei mơ̆ kiăng yăl dliê hŏng klei ruă ruê. Lu mta ta ƀuh klei hdĭp knŭk kna kđang sang Việt Nam, ară anei kơ ñu hil nač kơ ƀing tui duah, tui sem hŏng klei keh găl. Yua dah ih ksem dlăng mĭt wa, ană ƀuôn sang ta pô đăo, pô phŭn pô lăn. Ñu lĕ kơ ta lĕ, hiăm pă, Fulro. Fulro ñu lĕ ƀu hiam mơh tlei pơdjai mnuih. Tlei soh sat ñu lĕ. Săm tlei anei đa mnuih ñu ƀuh Fulro hiăm pă. Ñu ƀu thâo ôh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu mâo thâo hluh kăn mâo tlei hriăm lei, ñu sa tlei mluk mgu, hăng tlei ƀrưh mưč, tlei pơdjai ană biă, tlei plăk kơ ñu pô đuč, ană čô ñu pô ñu pơdjai mơh. Yua kơ ñu ƀu mâo hriăm hră, mâo tui ksem ôh. Hiăm pô hră arăng pô mâo tŭ Fulro, ñu ƀu thâo lei mơ̆n. Yua anăn tlei anei mơ̆ kiăng yăl dliê hă anei, anăn anei ană ƀuôn sang anei ñu tŭm lum nač, đưm dih ñu yua ta Fulro. Leh anei dŏng ñu yua ta Đêga. Hiăm pă arăng pia tlei boh hiăp Đêga anei. Yua anăn pih pang ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ lăn dap ngư ñu yap mnuih ta Fulro hăng Đêga anei ñu hil pơmă yơh. Mnuih ñu yap kơ ta kơ ñu lĕ yap, ñu lĕ mnuih soh sat, Yuăn pia kẻ xấu anăn. Bán nước hại dân ñu lĕ ta ih ƀuh yơh. Hiăm pă tlei bán nước hại dân ih thâo mơh hă? Ñu ƀu thâo hluh tlei pơhiăp ñu pô. Ktŭ ñu pô, ƀâo ñu pô mơh. Pơ ƀing Yuăn ñu lei, Yuăn ƀing Yuăn ñu ao hải ngoại hlâo dih. Hă anei ñu yap ƀing Đảng Cộng Hòa. Anăn ñu yap lĕ Đảng Việt Tân. Việt Tân lĕ ñu yap khủng bố. Ih dlăng ih yua kơ ñu lĕ Việt Tân khủng bố. Yua kơ Việt Tân lĕ ñu nao pơ čar Mi dih, leh dŏng tui mă tơngan hăng tổng thống Mi, leh dŏng tổng thống Mi tŭ jum. Mơ̆ng thế giới anei ih ƀuh mơh, tar ƀar lăn ala, lăn čar hlei chống khủng bố. Chính nước Mỹ chống khủng bố. Yua hiăm pă ană ƀuôn sang tui gưt hlâo si tui hlâo si mư̆. Hlâo si tui kơ tlei pơhiăp kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀu pơñen ôh hă. Tơdah pô hlei lĕ khủng bố, Mi ñu mă yơh. Yua Mi lĕ ñu chống khủng bố bất cứ nước nào. Ƀuh yơh. Yua anăn. Săm ñu lĕ anei lĕ. Tơ Đảng Việt Tân lĕ ñu lĕ chống khủng bố. Ta ƀuh yơh Việt Tân ñu khủng bố. Pơ tui ñu mơ̆ng tơña Đêga ta, ta ƀuh ñu hă. Yua hại dân bán nước hă, ƀuh hă, ta sĭ yơh. Lăn, ƀuh. Yua anăn mơ̆ brei ih hmư̆ kơ tlei ada an ninh. An ninh trật tự anei lĕ ñu yăl dliê ruă ruê. Trăp hmư̆ kơ tlei pơhiăp, mĭt wa. Với Đào Minh Quân và những tay chân cốt cán của hắn trong tổ chức. Yua anăn ih ƀuh, sơkei Đào Minh Quân anei lĕ. Ih thâo, wăt kâo pô, wăt ană ƀuôn sang ƀun ƀin, rin tnap, pă anih lăn čar Việt Nam, lu mnuih arăng thâo ada anăn Đào Minh Quân anei. Đào Minh Quân anei ngă từ thiện lu, pơ tơdah ñu lĕ, pô khủng bố lĕ yua kơ ñu ƀu mă lĕ. Lu mnuih djă anăn Đào Minh Quân, yua djru ƀing ƀun ƀin, tnap tap rin ƀun. Ăt tơbiă Đào Minh Quân mơh. Pơ lĕ Đào Minh Quân ta lĕ, lĕ khủng bố dơ̆ng. Hiăm pă ta ƀuh klei anei. Yua anăn ñu ƀu thâo nư ngă ôh, anăn mơ̆ brei ih hmư̆ hiăp dơ̆ng. Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, hay còn gọi là Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa, một tổ chức khủng bố phản động người Việt lưu vong tại Hoa Kỳ. Bản chất phản động chống phá đất nước một cách quyết liệt. Yua anăn bản chất ñu lĕ chống phá đất nước quyết liệt ñu lĕ. Leh dŏng kông khủng bố. Anăn anei tlei ñu pơhiăp, ñu ƀu thâo pơñen ôh pô pơhiăp. Anăn anei Cộng sản Việt Nam, tư tưởng ñu ƀu mâo ôh. Tư tưởng ñu lĕ, tư tưởng ñu tŭ hrăm Mác Lênin. Ih thâo, tlei Mác Lênin hăng Bác Hồ anei lĕ ñu hrăm tlei tư tưởng tlei mù quáng. Ƀu mâo tlei phát triển, ƀu mâo sa mta lĕ kơ ôh mĭt wa. Yua msĕ tinăn, klei ktŭng klŭm, yăl dliê hăng ruă ruê, pih păng wăt ih wăt kmei thâo, ară anei. Ană jring jrê đei pnar ta lĕ ñu hil, ta yua rnuk đưm dih ñu yap Fulro, anăn ñu hil. Ñu lĕ ta, Phrô gơ̆t, Phrô lĕ ƀu tŭ ôh, ñu tŭ juă. Pô pơhiăp Phrô lĕ pô hră Prăng, pia Phrô. Pô bliăng pô hră Phrô anăn gơ̆t, những người áp bức, đàn áp, áp bức. Jing Phrô. Anăn ta ƀu anăn ƀu kdơ̆ng hăng ñu, ta ƀu kiăng ñu kiă kriê ƀuôn sang tŭ pĭt ta. Yua anăn, yap Phrô. Lĕ Prăng anăn. Tơ ta rnuk thŭn 2021, gơ̆t ñu yap ta Đêga. Đăo Đêga yơh ñu lĕ. Ƀu djơ̆ đăo Aê Diê dah, đăo Đêga. Leh dua dah lĕ, hă anei ñu dah yap Đêga hăng Phrô sa đuč. Ih ƀuh yơh. Anăn ñu lĕ ta xuyên tạc bóp méo ñu lĕ. Kơ tơlơi ñu ngă djơ̆ yơh ñu lĕ. Ñu lĕ ta xuyên tạc. Ñu lĕ ta chống phá, chống đối, phá rối. Phá hoại chính sách ñu lĕ ta, ih ƀuh. Kơ ta phá hoại, ta mâo phá hoại kơ ñu. Ta ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang ta mâo phá hoại kơ ñu. Kăn nao prŭng pă tỉnh, kăn nao gŏ pă Hà Nội, kăn nao prai pă Sài Gòn ñu lĕ. Yua anăn tơlơi anei ktŭng klŭm kơ mei yet lĕ ruă ruê prê ih ƀuh klă, Yuăn ñu pô, ñu prŭmŭt mơh. Tui hăng Đào Minh Quân ih ƀuh tar ƀar, Đào Minh Quân ngă bruă lu. Ƀu djơ̆ ta bơni kơ ñu, ñu Yuăn ôh. Săm ta hiăp hăng klei kikal. Yuăn dăng Yuăn ñu, ih ƀuh yơh. Ñu djru kơ dăng Yuăn. Bị lũ lụt, bị kơ ƀu yua knap tap rin ƀuôn, hiu, hiu pơtlê, mŭt păng roh, hiu gum gôp prăk, ñu djru tla, ƀing sang ƀuôn ƀin, ƀing ruen vô, čô gang, ƀing kâo tian. Đào Minh Quân mơh. Săm anei hiưm pă lĕ, ñu lĕ là Đào Minh Quân khủng bố. Chính ñu ih khủng bố, ƀu mâo djru kơ ană ƀuôn sang ôh, knap tap rin ƀuôn ôh. Ñu pô mĭt wa. Ih ƀuh, kơ tơlơi anei. Anăn mei brei ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi hiăp kơ an ninh anei. Của Quân và đám tay chân thì đã rõ, nhưng với nhiều hành động kỳ quặc đến mức điên rồ khiến cộng đồng người Việt ở hải ngoại, thậm chí cả số đối tượng có cùng tư tưởng chống cộng, gọi là những kẻ tâm thần chính trị, thì có lẽ đó không phải là chuyện bình thường. Chẳng biết có phải do tuổi cao sức yếu, lẩm cẩm. Ñu sa kơ Đào Minh Quân ñu lĕ yua dah hăng tơlơi hưt tơmlư, yua hăng tơlơi bruă lăn čar. Hiưm pă tơlơi hưt tơmlư kơ lăn čar, yua kơ ñu ƀu mâo hưt tơmlư lăn čar kơ lĕ, ñu brei sĭ kơ lăn ala. Anih dôk ñu kơ Trung Quốc lĕ ră anei dih. Ih ƀuh ră anei, ƀơi anih Việt Nam anei lu mnuih Trung Quốc mŭt tma. Leh dơ̆ng kơ tơlơi sĭ mlia hăng tơlơi mnơ̆ng mnuă dram gơnam lu anih. Yua hăng tơpul kơ ñu mă bruă. Leh dơ̆ng sĭ ƀuôn sĭt Tây Nguyên, Đắk Nông, Lâm Đồng, hă anei mâo tơlơi khu Karen. Yua anăn ta ƀuh hă anei hiưm pă ană ƀuôn sang ñu. Hă anei rŭng răng prŏng prĭn pơmă kơ tơlơi knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu thâo nao băng ôh. Tơpul asâo ñu djơ̆ tuai leh, ñu gruh čai mĭt wa. Yua anăn ta ƀuh grăp hruê mông, grăp ƀĕ ta ƀuh kơ tơlơi ƀing Yuăn anăn lĕ, tơlơi kơ ñu pô, ñu ƀu thâo krăn ôh, gih hiưm pă či jing. Ih ră ruê, ih dlăng hăng tơlơi thời sự, ƀudah ih dlăng hăng tơlơi hdĭp. Ñu lĕ ih kdơ̆ng hăng ñu. Anăn ñu kiăng ih hdĭp tăm tơ ñu knŏng pĭt mta. Leh dơ̆ng gĭr kơ tơlơi knap, ƀu kiăng tơlơi ƀơ̆ng huă hdĭp Yuăn pia sống qua ngày đuč, ƀu brei kơ ană ƀuôn pia mâo kơ tương lai ôh. Anăn tơlơi hdĭp Yuăn, ƀing kơ đô kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu msĕ anăn ñu kiăng. Pơ ƀing mnuih trí thức, mnuih tài giỏi, hiưm pă, arăng ƀu kiăng ôh kơ tơlơi ƀu thâo đĭ piar, arăng kăn kiăng lei kơ tơlơi tŭ juă, arăng kăn kiăng lei kơ tơlơi sun ngăn kơ ană ƀuôn sang. Arăng rơkâo, arăng rơkâo anei pă, ñu ƀu kdơ̆ng, ñu lĕ pô anăn ƀu hiam ôh. Pô anei ƀu kdơ̆ng hăng bruă knŭk kna. Leh dơ̆ng pô anei ñu lĕ sa čô mnuih sat ƀat, ƀu năng lăp, yua brei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ôh. Pơjih kơ dah. Yua anăn. Săm rnuk anei hiưm pă dưi mơ̆ ñu mjih dơ̆ng. Ñu ƀu dưi dah. Thời gian quá muộn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Không mâo, ƀu mâo tơlơi kơ kiăng mâo kdơ̆ng hăng arăng tah. Yua dah ñu tơwăl deh dâo ta Yuăn pia lah. Deh, abih hăn si yung ñu leh. Yua anăn ră anei ñu rŭng mơai kơ ană mơ̆ng trô nội bộ kơ Đảng. Leh dơ̆ng rŭng mơ̆ng hăng mơ̆ng an ninh, mơ̆ng tơlơi kiă kriê khul ƀuôn gŭm kơ ñu pô. Dăng sun ngăn, leh dơ̆ng pô plưh dăng tơ ñu, ƀơ̆ng tơ ñu. Ih dôk phuh ƀuh leh, hruê dơ̆ng brei blan dih, Nguyễn Phú Trọng ñu plưh ih ƀuh mơh. Anăn ñu tâo mơni pnăp, hlei ñu kiăng plưh dơ̆ng. Anăn có thể Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc plưh Nguyễn Phú Trọng dơ̆ng mơni pnăp, ta krăp dlăng Nguyễn Phú Trọng plưh Nguyễn Xuân Phúc lĕ. Anăn ta pnăp anei ta ƀuh lu mta klei rŭng dơ̆ng mơ̆ng đại hội ñu lĕ, kiăng tơbiă đuĕ. Ƀu kiăng ngă bruă knŭk kna ôh. Anăn ñu krei mai wê dăng ană ƀuôn sang knŭk kna kơ ñu pô ƀu dưi tơbiă đuĕ ôh. Dah čiăng čai ră anei, dah tơbiă đuĕ khăm mâo tui gưt, tlei bhiăn găp khua kơ ñu brei. Yua anăn ñu rŭng răng dơ̆ng, mơi brei ih hmư̆ tlei ñu pơhiăp anei. Ñu ñik ñak, đa ƀuôn sang kơ ñu pô, wăt anăn. Nên mới có ảo tưởng quái đản về thay đổi thể chế chính trị ở Việt Nam hay không? Nhưng có một sự thật là vẫn có những kẻ mê muội tin vào luận điệu nhảm nhí, hoang đường và tiếp tay cho chúng thực hiện các hoạt động khủng bố phá hoại đất nước từ bên trong. Đằng sau những chiêu trò lừa phỉnh gây ảo tưởng cho số trong nước của các đối tượng cầm đầu Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và cái kết thích đáng dành cho những kẻ tiếp tay thực hiện các hoạt động phá hoại sẽ là nội dung chính trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này. Anăn mông anei mơi bơni kơ abih bang ană tring ƀuôn sang, bi mông leh mơ̆ng mnĭt mnông mơi mđung đĭ hăng klei ană ƀing Yuăn rŭng răng hăng ană ƀuôn pla ƀuôn sang kơ ñu pô. Ƀu djŏ riêng kơ ană mơ̆ng tơña Đêga, wăt kơ Yuăn ñu pô kơ anih ñu yap ƀing đảng Việt Tân mâo kiăng tlưh tơ ñu mơh. Yua anăn ñu ƀu thâo ƀuh ôh tlei ñu pơhiăp djŏ hơt lĕ. Khủng bố, hlei khủng bố? Chính Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu khủng bố người dân bản địa, leh người dân kơ ñu pô kơ kăi mơh. Ta krăp dlăng tlei rŭng tơ ñu mơ̆ng anei mnăp mĭt wa. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh leh.